Inklui mós ba komunidade sira. Mana? Maluk sira, ita-boot haree kedas komunidade, militantes, labarik ferik no katuas, inklui joven sira, nakonu ona iha ladu sintu Kuartél Jerál UDP-TL, atu asiste, vizita ikus ba iha saudozu Francisco Guterres nia mate-isin ba iha kuartél ne'e rasik. Ne'e ita-boot sira haree. Ini to'o sira haree ita-nia saudozu Eskutadoris Lolon nia mate-isin to'o ona iha kuartél jenerál F-FDTL Fatuhada Dili. Iha ne'ebá ita-boot sira haree simu direta husi Xefe Estadu Maiór Jenerál Faro Baten Lai. Tuirmai, ita sei rona liafuan badak husi Sua Exelénsia Xefe de Estadu Maiór Jenerál das F-FDTL. Exelénsias autoridade sivíl no militár sira hotu iha ne'e. Estimadu família, mana Cidália, no oan-doben sira, husi saudozu irmaun no kamarada de armas, maun Lú-Olo. Família tomak husi Ossuna, Ataúro. Loron ohin vizita ikus mai fatin ida-ne'e, ne'ebé sai mós uma simbóliku ba FALINTIL. Ita despede ita-nia aman, tiun, maun, alin, kamarada no kompañeiru luta libertasaun nasionál nian. Ho fuan ne'ebé todan, maibé ho klamar ne'ebé nakonu ho gratidaun. Maka ha'u dirije ba ita hotu atu fó omenajen ikus ida-ne'e ba figura únika, figura ho karáter, figura ho kualidade hotu-hotu lideransa nian. Ne'ebé dedika nia moris tomak ba kauza liberdade, dignidade no justisa ba timoroan tomak. Maun no kamarada luta-na'in Lú-Olo. Ita-boot nu'udar membru fiél no dedikadu ba kuadru Partidu Fretilin, ba guarda polítika ne'ebé lori FALINTIL iha kapás liuhusi ai-laran, foho-lolon, durante tempu difisil ita-nia rezisténsia nian. Durante tinan 24 luta naruk no iha prosesu tomak dezenvolvimentu nasionál, ita-boot maka nunka trai ita-nia povu nia konfiansa. Nunka lakon esperansa moris di'ak ba ita-nia povu ne'ebé luta loron ba loron hodi dignifika nia no fó onra ba sira-nia an no ba sira-nia família. Reziste no persiste sempre sai ita-boot nia jornada moris. Mezmu hafoin konkista ita-nia liberdade, bainhira ita hanoin katak tempu ona atu deskansa, ita-boot hasoru luta seluk, luta foun ne'ebé diferente no difisil. Irmaun no kompañeiru da luta, ita-boot bá ho dame tanba moris ho prinsípiu no valores asuwa'in loloos FALINTIL nian. Iha ita-nia kabaas, lori-naha todan aspirasaun no mehi boot kombatente tomak nian. Erói koñesidu no deskoñesidu, sira hotu ne'ebé ruin ho raan naklekar husi rai-ulun to'o rai-ketan, husi tasi-feto no tasi-mane. Sira hotu ne'ebé la iha biban hodi sente ukun rasik-an. Ita-boot maka espellu ba sira hotu nia ilas, hodi leno sidadaun hotu nia konsiénsia. Oinsá serví ho integridade, serví ho onestidade, serví ho lealdade, no liuliu serví ho domin ba Timor, Timor laran tomak. Legadu boot liu ita rai hela ba jerasaun foun nunka koko atu hariku an. Moris ho uitoan ne'ebé iha, respeita ema hotu nia dignidade no haraik an, mezmu hasoru laloran boot ho ambisaun no arrogánsia nian. Ita hotu iha ne'e, kompañeiru no kamarada de arma Lu nia despedida. Fó mensajen ba FALINTIL tomak, líderes partidu polítiku no kamada sosiedade hotu atu promove diálogu, unidade nasionál, no espíritu respeitu ba malu. Despedida fahe ita. Maibé mós loke ita hotu nia fuan katak ema moris nu'udar vizitante iha mundu ne'e. Ida-idak ho misaun. Mai atu serví, mai atu observa, mai atu hadomi. No loron to'o fila ikas ba rai ne'ebé horik ita hotu ba. Maun Lu, fila uluk ona. Husi família, husu ba família atu hamaran matan-been. Orgullu ho misaun nobre no legadu ne'ebé nia husik hela ba timoroan tomak. FALINTIL-FDTL agradese, rekoñese no valoriza ita-boot. Ami promete sei tau matan ba Timor nia independénsia, Timor nia soberania, Timor nia integridade. Nune'e mós sei tau matan ba família ne'ebé ita husik hela. Adeus, irmaun. Adeus, kamarada. Adeus, kompañeiru fiél husi jornada naruk. Adeus, patriota. Adeus, oan-mane asuwa'in rai Timor Lorosa'e. Adeus. Tuirmai ita sei rona liafuan badak husi Sua Exelénsia Ministru da Defeza. Ba família enlutada, no amigu sira hotu. Ho profunda tristeza, no kontestasaun boot, mak ita simu realidade moruk wainhira saudozu Francisco Guterres Lú-Olo husik hela ita hotu. Nia hanesan antigu Prezidente da Repúblika Demokrátika Timor-Leste, hanesan mós kamarada, hanesan mós kompañeiru da luta, ne'ebé dedika nia tempu tomak hanesan servidór ba nasaun. Iha momentu ida-ne'e, nakonu ho moras no lutu, ha'u reprezenta Ministériu da Defeza no FALINTIL-F-FDTL, ita-boot nia soldadu sira, hakarak hato'o ba família enlutada, ba amigu sira hotu, ba kamaradas no ba familiares tomak, ha'u-nia sentidas kondolénsias profundas. Kamarada Lu nia partida reprezenta lakon boot tebes ba Timor-Leste. Tanba nia hanesan ema ne'ebé nia moris tomak fó ba konkista ba liberdade, ba independénsia, nune'e mós ba konsolidasaun ita-nia joven demokrasia. Ita sei rai nafatin memória husi nia patriotizmu, nia brani no korajen, nia umildade no nia firme kompromisu ba povu maubere. Legadu moris nafatin iha nasaun nia istória. No sei sai lembransa ba sira ne'ebé hetan priviléjiu bele partilla funu no ideais kona-ba Timor-Leste ida ne'ebé maka livre i soberanu. Atu Na'i Maromak fó forsa no konfortu ba família enlutada, no mós ba ita hotu ne'ebé tanis ba saudozu nia partida. Ita hotu husu atu saudozu Francisco Guterres Lú-Olo, Maun Lu, nia klamar deskansa em paz. Obrigadu, Maun Lu. Até sempre. Camarada Lu, a sua memória permanecerá viva nos nossos corações e na história de Timor-Leste. Ita sei kontinua ho bensaun no orasaun badak husi amu kapelaun das F-FDTL. Dai, ó Senhor, o eterno descanso entre os resplendores. Mestre, dentre os resplendores da luz perpétua, dai-lhe, Senhor, o eterno descanso entre os resplendores da luz perpétua. Lori FALINTIL, Forsa de Defeza de Timor-Leste nia naran, hakarak hato'o agradese wa'in ba entidade sira hotu ne'ebé marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Ita hato'o tan dala ida kondolénsia profundu ba família enlutada no ba povu Timor-Leste tomak. Matebian Doutór Francisco Guterres Lú-Olo nia naran no nia kontribuisaun ba nasaun sei la lakon husi ita-nia memória nasionál. Deskansa iha dame, herói da pátria e adeus. Bisa kareta kan? Maluk sira, para informa tan dala ida ba sira katak saudozu Francisco Guterres ne'e mate isin sai husi kuartél jenerál F-FDTL, hodi kontinua desloka ba iha Palásiu Prezidente, bairru Dili. Ita sai ida-ne'e kona-ba. Bele sai kotuk ka? Bele sai kotuk ka? Para kontinua ba iha Palásiu Prezidensiál Dala Klaran, fatin ne'ebé saudozu ida Prezidente da Repúblika Timor-Leste. Oi, mbe, katus Marina na semare. Au. Kumba? Amro não vai ainda listing. Amro não vai ainda listing ainda. Ada versa do Doutór Francisco Guterres. Presida be katus Marina be kanu ala keta be sira ne'e deklara dehan be nia mós sei na'in ba iha be nia ne'e. Sese. Ada versa do Cycle Day. Isi o influido. Hanesan ita akompaña povu Timor. Kolar triste. Akompaña Naran soe ba. Sana sana telepon ro bateria mate. Joven sira kontinua hamriik iha estrada ne'e hodi kaer funan ba saudozu Francisco Guterres nia loron nia mate-isin ne'ebé maka desloka husi Kuartél Jerál F-FDTL ba iha Palásiu Prezidente Bairru Pité Dili. Ne'e ita-boot sira haree, kuaze populasaun sira hamriik iha estrada ne'e hodi hato'o sira-nia omenajen ikus ba ita-nia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Sira halo tan ami informa ba ita-boot sira katak saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nia mate-isin to'o ona iha resintu Palásiu Prezidente Bairru Pité Dili. Ne'e ita-boot sira haree kontinua ita-nia komunidade, populasaun tomak no mós ferik-katuas, joven, labarik, estudante sira nakonu tebetebes iha resintu Palásiu Prezidente Dili, Palásiu. Ne'e ita-boot sira mós haree, nafatin hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, ou F-FDTL, hodi asegura movimentu entre transporte internu iha área refere. Apa kareta ne'e? Apa kareta ne'e? Ini dia, ini. Jornalista sira mós lalika halai, berhura, apa, mantein nafatin, hamriik no. Ita-boot sira haree, ita-nia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nia mate-isin to'o ona iha Palásiu Prezidente Bairru Pité Dili. Iha ne'ebá ita-boot sira haree simu direta husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Solicitamos a gentileza de se sentarem. Solicitamos a gentileza de se sentarem. Tenho a honra de convidar Sua Excelência, o Presidente da República, para presidir um minuto de silêncio. Solicitamos a gentileza de se levantarem. Minuto de silêncio. Convido a todos a observar um minuto de silêncio à memória de Sua Excelência o Presidente Francisco Guterres Lú-Olo. Lembramos a sua total dedicação à causa de autodeterminação e da independência nacional, a sua entrega ao povo e à pátria, e o seu compromisso permanente com a defesa dos direitos humanos, da paz, da dignidade, bem-estar do povo timorense. O minuto de silêncio começa agora. Muito obrigado. Tenho a honra de convidar Sua Excelência o Presidente da República para se despedir da urna. Concluída a cerimónia, os votos de agradecimento pela presença das urnas. maluk sira, hakarak informa dada de'it ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ita-nia saudozu Francisco Guterres sei mantein hahú sai ona husi Palásiu Prezidente ba iha Igreja Katedrál Dili, hodi halo agradesimentu ba iha prosesu fúnebre. Ajuda, Carmen. Vai, força. Olha bem. Maluk sira, ha'u hakarak informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ita-nia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nia mate, isin-mate hahú sai husi ona iha Palásiu Prezidente, hodi desloka ba iha Igreja Katedrál Dili. Ida-ne'e ita-boot sira haree, komunidade sira kuaze obur ambulánsia hodi hato'o ida-idak nia omenajen ba ita-nia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo, molok desloka ba iha Igreja Katedrál Dili. Deslokasaun kontinua ba Ida-ne'e ita-boot sira haree Parlamentu Nasionál. Mesak nakonu ho populasaun, komunidade, husi ferik-katuas, joven, labarik, estudante, inklui inan-aman sira. Polísia sira mós rega iha funan. Daudaun ne'e ita-nia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo, nia sei mate iha resintu Igreja Katedrál Dili. Terkoneksi hela. Muito obrigada, mamãe. Diva, diva, diva. Obrigada, mamãe. Di'ak, di'ak. Maluk sira, hakarak informa tan dala ida ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ita-nia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nia isin-mate to'o ona iha Igreja Katedrál Dili hodi halo prosesu ou misa ba agradesimentu ba saudozu. Ne'e ita-boot sira haree, simu husi ita-nia komunidade, populasaun, joven ferik-katuas sira ho matan-been. Bolu ba eis-titulares, señór, señoras eis-titulares sira, i mós membru governu sira, ita-boot sira-nia fatin espasu sei mamuk hela, karik ita-boot sira rona hela ha'u-nia lian karik, favór, protokolu sira fasilita hela señór, señora sira atu mai iha fatin ne'ebé maka prepara husi komisaun. Karik balu rona hela informasaun ne'e, halo favór, bele hakat mai ona fatin ne'ebé maka komisaun sira prepara ona. Oras ne'e daudaun, entrada besik mai ona, ami husu atu ita-boot sira bele troka ona fatin ne'ebé prepara. Obrigadu. hakarak informa de'it ba ita-boot sira katak iha misa famélia ba iha saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian iha misa Katedrál Dili, iha ne'e ita partisipa másimu husi eis-titulares sira, membru governu, inklui entidade relijioza, relijioza sira, komunidade, diplomata sira, ita-nia Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Carvalho, eis-ministru, eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, Jenerál Reformandu Ana Lana Timon Esposa, Maromak ita-nia Na'i, ita-nia Na'i, ita-nia Na'i, ita-nia Na'i. Amen. Mai ita rona. Aman Maromak ita-nia. Ita-Boot nia rona ami feri oan mate moris hi'as. Oras ne'e ami rona. Rai turu ba ita Francisco Bolo. Ne'ebé mate ona iha Kristu. Atu nia bele moris hi'as ho Kristu. Ko'alia Jesus Kristu, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Lia husi livru Sabedoria. Ema di'ak sira klamar iha Maromak kbiit-liman, buat ida la fó terus sira. Tuir ema aat sira-nia hanoin, sira hanesan mate, sira-nia mate nu'udar buat solok-laek, sira-nia haketak an husi ita nu'udar lakon funu. Maibé sira hetan solok iha dame laran.